sini kogre bayo omorong challenges phayo taborom di sini kobrok ni sing salai tong phanom tini kobrong ni 9 dialect tong correct okay okay 9 dialect ni bisingo sini tabuk je kogre bayro sia tomon kai gobang kungno sini sodor amchayo tong tonai buya hai jeng famous ungmaya phano jeng sini wan sungmano se jeng famous khainai omahai sini wan sungmono jeng sini bijabo si tongnai nini sinani banta nini simuni bisingti nini borok khroksone langma selaijak mung tubui mano anbagino sei tongdi borok naidi sini lettered festival khaimano seminar khaimano book fair bo khaimano poet meet khaimano book fair khaimano book fair on to nini omahai poet meet ro alosna ro khaine bilena ajaga khakai sini writer ro kisai misa fan manota khulumbai kya nongna hainai lamsogo ani kothok podcast ni ketal episode sa aw nornang kogroma hai ang hainai nong bisingo ketal episode tui faika tini sin bisingo je naroi motomna ang tui faikya bongka sini mani kok borokno sinai sikreng sini ang phayung sin brother Runit Debarma aw tini sengbin khukti no khananai sini mani kokna hamjagoi jara sei tongnai sei kereng rok bongni conditions bongni challenges rok sini haste borok tam face khaitong borok bongni sei kereng sei mungno borok thangi tlang thamani lamo borok tam challenges of face khaitong abnor tin joton khanai mannai gang nong kokno kacharnai phaidi sengbongni journey sengbo help khailena te ase kok sayawi let's start our podcast. Bulan ni ang payung no an brother no ani podcast lamsogo nang bahitang. Blaina kaham angkai pulan hamai maya faro tamni hinba anga hai borok suzuya borok haino kogro bani sam khai tonai no nang tini sini kogro bani angai kisisa kok sana nei nini podcast ring mane bagai ngai nini podcast amo nayo ngai blaino kaisa musung tomani ro phai kisa kok sana nei fia nang sebre kha an boy no blaino hamba pada am bele excited sang chenga sakang ang no koinai zarasin nai tonai ro no teo kang ke sinani musung sagi tongi mano kan kisa sungno kahama ke ni sinimong sungno saikana te okay blaino hambai ani sinmung hingkai to Runit Debarma hingke ani amtathi klema jaga hingke simna Ramsongkor gram panchayat ni andaro klayo kaisa kami matia kami hinai matia kami hingke ajaga ang asayo hingke ang graduation paima hingke 2020 payo hingke ani post graduation hingke 2023 payo haita hingke tabuk basically to ang ani Durdoson te radio as a anchor hingke ang samungkai tongo hingke te kokbrok te hukmo mission ni kaisa sinmo tongo hingke ajaga ang AGS ni samungtang tongo tabu sujora hingke movement for kokbrok hingke ang aro ni just ta executive member ta hingke young kokbrok writer association ni kaisa tongo siklarong ni amoni ro tabu kok salainai bini cengtangi tharno makhaka hero kai ang 2019 simino mane oro ang samkai mane eje ngui ta president ngi kai 2024 hingke ang samungya kare sin ketal youth songno sebre kata ngke tabu ang aroni advisory member ngi samkai to belek na to brother samung kebutang kebang brother ang pulan sanam sanamu sungota tahu sino kok morok hukumu je sini literature kogro bai himani abo sono kisa kam ka sai khana brother so bo condition tong sini tabu osarai basa to torkha na bahai condition tong tai tam challenges ro abo sono kisa tax kai sai khana brother sini kogro bai to sing tabuk যেকোনো একটা ভাষা একটা ল্যাঙ্গুয়েজ এবাকে বিনি কগ্র বাইতা जों खरकसा mana langman kaisa hai coffee khalai phailai go heda boni bo srunglai hingke ang puitu khlayo sini kogro bai sijak mani to जों sini aro je frusin borok
রাস আমালো হায়া দেবা রাস আমালনি পরে তো চিনি অক জনশিক্ষা রক ফাইকা জনশিক্ষা ফাইমানি আবরনো মানে কাইসা চিনি বড় মানে হাসে আমতেন বড় মানে এডুকেটেড এঙ্গই correct বড় correct অক সোসাইটি ni samung tang namagi boro puila ba samani abono olo faikang hake जों yang of nukjago sini TGS ni joran ta iko 19 অক 70 amo hai joraro gasini kaisa অক জাতীয়তাবাদী ni onmes khata মানে অক জাতীয়তাবাদী দফা হানরগৈ তেবো অক সিনামু সঙ্গৈ বুইনি অক ইয়াকনি অক ইয়ংনামু সঙ্গৈ হেদা অমকে মানে কাইসা অক সমাজ অক বিবর্তন নং মানিতা correct correct ইনকে আফরন জিন ফাইयै তাবুকসিন akasarono অক সিনি সিনের गोबां मा आसायखा इनके आसायमानि बिसिंतिनो जों अक सिनि अक कग्रबाय नुगै सायमानो जे जों सिन बर' आगियो केबो इंलिश अक कग्रबायनो जों नायै अक अंगिया माने आबोनि अक आबोनो सोलोंगै आता जों हके जों बांगालानि अक सोलोंगै अक फाइलाय मासे माहायनो okay इनके सिनि कग्रनि जे अक सैजा कग्रबाय मान मते ताबो जरा बुइ सालाय मानि मते इनके 1890 7 আহাই রগ যে দুলত আহমেদ নি Oh. খরকসা চিন বড় গিয়াব ফিয়াবা ব অসিনি কক বাইন ব পুইলা সিयै অক বিজাব কারিখা obo bisa bokarika এ সিনি সেইজাক নি বিসিঙ্গ পুইলা বিজাব মামাখাই বিনি ন মানে rasmala no badrui রাসমালা তো আমো তো আমন কাইসা অক বিতর্ক তঙ্গ okay okay ফিয়াবা সিনি আমো কাইসা সিনি কাইসা প্রুফ যে সিনি কাইসা লাইবো মা তঙ্গ correct abo ngke aborono karibo chini মানে गोबां मानसिनि अगतं कग्रबाय दं कग्रबायना आलादा किन्तु आलायबो मन पार्टनो आलादा ngke sini कग्रबाय तो sini kaisa क्रिएटिभ नि तंgi माने आसाय माने बरन बखरने वान सुगै bo okay মানে যে creativity tong toroke ngke sini khodawo nugui bo khodano tikisa snamnam hunjago ebakeba khodano tui bo tikisa wan sugo wan sumorong no bini je society nungmani aborong no bini aro phayo to bini कग्रबाय ngke ta nanghain suma je sini कग्रबाय tore torkalo lo khahin mano tawko jora sini कग्रबाय tabo sikla sokane hinmano sikla sokma jora okhaino boron kwbangma musungma phayo hedeba ngke ang khaklayo sini कग्रबाय tabo sikla sokane hinmano tabo iko 80 plus rok ahai ngero sin borok 18 plus ngkhanga ke tiksa boro ok sikla soi musungma rok phaibele baksa bike kana musung hai kana ngesini कग्र omo hain tabo sini कग्र ek somoyo khub ekta crisis tongmani ward ni crisis tongmani tai ok sine ni bial tongmani correct correct ingke ok sine rong ni bial tongmani omo hai asa yang tongmani phiaba tabung ni ojara phaikanga tak ke tong na sin society o गोबां ma youth rok mane asaikha oh phiaba youth rok ni bisingo bo continue sithana bagui amo kaisa bung kaisa lam tona nango tei गोबां ma musung mung tong bung ni bisingo bo hayada ingke musung ma फेरि थाङा काइना सिनरो तेसा सकायरong थांता okay ge आंबो आं सिक्लारong अबन कोइना मुसुङो जे नों सैना हाखाङा काइ सैमुगो न तंदि निनि काइसा आबनो माने खरकसा बरंनि सैकं बाय बरक गोबां स्लाइजारै मानो अमखाय Kasi abon kuno মানে জরানি bo khajak kre he जरान खाजा नों आं फुङो सैमानो हर सैमानो हे दे जेफोर निनि अगवान सुङ फायो नों आबरन सैमानो दा आबनि आबो মানে কে বাই অকই তো জানাইয়া মানে অক সিমুং কে বাই অকই তনমাইয়া বনো অকই তনমাই খাই তনি মানিয়া অমহাই বকাইসা অকই ইয়ক জাক অমহাই তা belek na dong brother yang te sangsion haboi katawa seithani rogota nang sasing saka agi sini thani o borok tongmaya মানে kereng asok tongmani yang leka pora basa kere ngai ban kok thai rogo aporo sin thani kamai thamai keba katabo khenorok bahike amra ta tisai tui mangka sin kamaja kokro kuja korona naitu gai taksi adiba ngabon log log bro ta to challenges tong tak sung to pure kokro sanis kri kya kenok seithani rogo norok o jangjalok face da khaisa बेलायसि खायो ता बेलायसि खायो जेफ्रो सिनि सिनि कग्र बाय कक थाइनि बिया लंखा जों तो जतो साइमानो किसा मिसा पॉलिटिकल हिस्ट्री नायखाङा के साइमानो जे आगि आथिन आगुलि आहाय जागा रग सिनि बरक माने मालाय तंफानो मुखान सामा लागे सन कक साइ तंफानो सिनि कग्र साना लासि जागलायन जों yam te jora like किन्तु अमो काइसा मुभमेन्ट नि बिसिंतै काइसा सिसामनि बिसिंतै ताबुक सिनि कग्र आगुलि आहाय लेक समनि आहाय अकरको हातिरो कक सालाय ताबुक सिनि बर पाइले तंले थांलाय बेलाय तंले अमो हायरो ngake what ni क्राइसिस बंखा ngake rok think
মানে गोबां अगर कग्लमनाय रक अमनो तैबो बरक अगर बं कग्लबो बं बखान कक सिमा रक तंगो ताव अगर सामलाल संरक आहाय ककथाय थुंगो बन बन यार आहाय बन बन या थंगा के बनो अकमा नायतो बुले ककथाय रक न हायादा Mana brother ok kok therok ni contribution ka saborok sin bisingom tong na. 이 tंगो tंगो चिनि जे अकर माने kaisa language no bono oko sisari klangna ngakai bono bini oko ris oko literature oko stana ngakai khurumbu jana ngakai bini josle nangko mangke no oko shobdo bandar nango dictionary nango ta kop Yes, yes, dictionary correct. a dictionary kering ngakai ingya ngakai jing oko sayar mate ngakai mane khoroksa borok tongmani ojit bondo de borma bono fuila oko ni kogrobam ni bini kaisa dictionary tongo a dictionary hoitino bo abang ke bo awas cengmani wat thuna cengmani ta ke an pore ke sini tabungni sikreng Sar binoy ni mas tong. aw binoi da borma bini to bono joton silai sini ako ni bagai kokbrok ni bagai bini ako samung hopung sapung bo aw mang tongo bini bo ako si koyo bini ako simungo ngakai ako dalai na sung kabang kung nui man kaisa ngakai ako siyo ta kok bukal mana SI siyo articles ada amo siyo ngate kaisa ke bin samung ngakai bo hopung sapung mana Kok thay na ito. ako kena na ito mong siyo bin tabuk kaisa ako reading jak tongo ako busuk hazar nibo ang abo Dictionary ta. ang saimalia ngate tabuk kamu sini bisingo award ni bisintibo kaisa ako discrimination na hay ngai tongai do chin bisingo ombo kaisa Kaya siguro isa ka ba kaya a challenges so omorong no tungo Mana bumti problem brother ba? sini kogre bayo omorong challenges phayo taburom di sini bisingo jeng ako sini kogbro ni jeng ako salai tong phanom kini kogbro ni 9 dialect tong Oh correct. Okay. okay on 9 dialect ni bisingo sini tabuk je ako kogre bayro siya toman kai ako kabang kung no sini sodor am chayo tong tonai je deborma rongni no hinble haya deba bro ngake bongni no kabang ko ako letres aro ako simro emani sindalation ni ako tongota ngake ajaga bo kubang borok ako bukha koilayo haya da ani ang ako sidi kan kai ana mono ako siya ko mane Okay. abon tisa ako kai ako siya ko ngake ang tabuk jeng ako muy masing ngake ako tek faksa abono ako no khokoleng hino ngake khokoleng ge chaya amo hai rong lai tong layo ta ngake sin bisingo ako mane bukha koilai mani tabuk ako ni bising te ne ako tharo ni bising te ngak tong phiaba omo ungmani kaisa no ako reason Ano kaham sa no man kaham sa to. ngke tarman omo ungman kaisa karon kha sini wat thum jagya ko wat thumui nang kai ako dictionary o abo tuima khanga ke abo joto borong porina joto borong sileng ke 5 থেকে 10 বছর ওলো আমো একটা জায়গা ফাইমানতা ngakai Mana tamala brother kaisa word ni to dui kai tham tong in man. abo ni ares tong hole ngakai abo no sini boro ako bujina nailaya ngakai tabuk omoro no sini ako senior ni bisingo mane ako big challenges ni manu je ako kebeng faimana sung taw wak sika wak kok thayo sung bak sang ngakai ako WA ke riu wak Walk hono sa na. ngakai u iu riwo siu iu ke wak haibongo Okay. chung wa sia de ba wa se kan kai ako WA wa ke UA wa hai ro silai tong ga sini Ultimate brother kaisa standardize khaisi ko. Kaisa tong nang structure. yes tong na ga an bro ke sam go chol lai tong phia ba sini ang sana musum ke oro sitini oro je sini je ako sini writer rok je sini ako buddhijibbi rok je sini ako kong ne ba ke sam kai tona sei tong rok borong ni bukhao kaisa wansung sitra tong ni ang khaklayo kintu abon khimna nang Man bumti ya bo. abon kha sung tabuk okrom di Tolai jang man ta. tabuk di okok borokok thaino ani ni wansugo sung sini ni wansugya o jaga wa tabuk o sini tabuk man om han blena tabuk sini okok kerei oko মানে স্পেলিং মেথড জকা হাম যে অর্থোগ্রাফি করেন বাকে বাক্সা সাও যে UA হাইদবা UA o wa se o soyeng nai bini je o logic tongman bo sai tongka buni kong nalia head aba bini hai hinita okay ngete khorsa sai tongka o WA wa amo sing na nang nai hin sai tongka kintu sung tomung no chini o kokbrong no sung tebo kolok kotor klangna ngakai sung
abo collectively salaioi bujilaioi abo okhlagen ke to man ka jaga phaika mulena ঠিক ঠিক omo hai ke tabo sini bodo roni tui chung abo saimano bong bisingo bo chini de chung toma haino nglai tongmani bong pribo abo romani bagai khub abo sabak khelemani bong bisingo abo bangla horo baibe sinai sinai abo sine tongo ke abo demnagori baibo taglas agana guni rogo phaikana hayada piaba borok abono overcome khayoi borok jisa panong sung jesa borok ni bising tifa nong kha tabu ekta horom no nawai borok agok kha chidol bo man kha tabu bong ni basa ag sakangai thangtong bong bisingo mungsa ag description ag nuja gata agio je bole bangla sinai bole demnagra sinai bole roman sinai ni singsonglai tende ba ngi tagli joto jaga se ek jaga se mathang kai ini ag lo se omagi snam re kan ke joto no ekta rego ma thakable ke oma hegan ke tabu ag bodo ag kogrok bong ni language belai no ag tong kasai tong ta ngi bong bising ag sinai ro asai tong bong ni ag mane kog hukumuna hamjane boro ro asai tong oma hai belek na to brother ang te sanam jong tak sine rong sikrung tabuk norok hai siklarok sikrung writer sok tak sin society o asai tongo phai tongo engka hai bon ang sanam jong kisa gota kisa hard fact sanam jong sundo saimono sima bai to nang abai sara jibon thangmaya mane ajimung asuk gori engka norok hai pon norok sin amani kong hamjoni sui tong lai jau kenong seitani o tam tam challenges rok tabuk present ni nukjak kenong simani ya golo bhage bhage income khainani lama tong o simani teita abo desun ke saikana de brother okay as sinerongni akon ka nahar mungkha borok ngake sini society no sugri klangnani buni wan suk mungno borok je sini ag hodano bahai ki snamna musung bahai engei tong bo jaga derai tong abo sinerong mokolo nugo bo mokolo no joton chalai nugo borok borok ta ag mokol kekrek bai nai rok borok buskire borok mokol bai simi nayable borok bo khabai nayo ag bom to mai nayo haikeno borok sini aswetni man kubang dera mung nugo ta ngake sini writer rok basically borok to income khaina hini to sini ak mane ak simung rom yata ngake omo hai rang aji thanani kubangma ak lama tongo abun kubang dal tongo tabu sini blog writer rok ni tonglena boni ak internet o je blog simani aborok bong aro si borok amonti ak rang aji mano ngke kubangma ak newspaper rok siyo ngke ak rok tongo tamsumung web series rok ni tongo web series rok bro obviously rang ajo om hairo amo to literature ni kisa alako phatarasi ke literature abo sine rok ngaga kabang puk bigran ma khao borok mana abo primary source ng maya income abong amo kaisa onni ni kaisa oko haisin thang hobby haisin thang okay nang ako nin kaisa musung ma tongo nang ara hafka kenang abo no tuino nang mana hobby no passion mas ma yes abono snamuino sini ako society o borok ako kungasi mane yapar klang nasi jefro borok ako derai tongo lama habe him tongo kintu afro writer no yakti sau boni ako bijab ni bisingtei borok intellectual bo samthanga hena borok ako rasa moni bisingtei kintu jisa jaga fan thangnai di seinai rang no borok no ako samaj ni borok jotoni ako tolao toni ako tolao toni uta tawram di bang bangai bo kubang ma rok man scheme rok ngan ako nango writer ni bangai bo tabung sini ICT department no kubang ma ako singer rok ni heda kubai mane kubang ma artist rok ni buni scheme ong kori boro aro ako form fill up rok khai borok mane ako ni government ni ako samung humong go borok ako set sap mano ngake sini writer ni to om hai rok kri am hai rok snam jaya eba kheba ako tabun jora rok om no tiwan so tonero to tong saimi ata fiam om hai rong na nang sin mo kaisa scheme ong khona nang ta je naro ni je group awde neglected haise blena neglected bolte asuk important borok to o sine khaine rong asuk important ya blena kintu je pro bini o nangmani jora afro ngase o wansugo ngake romni tabu sini o bija bani rok ngo ngake o ne tei hapang ne tei sini o koglo pandarongo afro sini eje borongni bukhane hamjama ya farma rokta sini okoroni মানে হাপাং রনি বড় বছর রাফার এজ রাইটার রন হকাই অক ঠিকসা অক কতর এবা খেবা অক সেমিনার অক থাকা হাকাই বন অক 1000 রক করিব লিকে এজ এ পয়েট ন হকাই অক রক 500 রক রেখাঙ্কে ন এনা বুঝাব কিন্তু খরকসা আর্টিস্ট সিঙ্গার রক মিউজিশিয়ান অক তামনে রক বরন থাকা হাকাই অক 1000 বড় তংসা বড়
2000 서고요 해야 মানে 어마하게 봉니 에마운 탕의 보롱니 랑마노 보러 어스나미 탕마노다 긴투 지니 라이터로니 비싱고 어마하게 라마 거리는 흔히마노 피아바 봉니 부카 아스 거터 라이터로니 buka sekotor sung agi ako makna mo teta sini jefru kogro bayo sini ako modern ako writer asai beka sini tabuk sikreng Nanda Kumar Deborma ng Chandrakanta Morasing ngke ako Narendra Deborma te amahai kebang mo writers tongo ako sin bising ota borok jefru bijab karibo borok nogo ako musurok phalei ako bijab ro ako laika kari laika ngke nog ni je ako mai tongmani amai rok phalei rok borok ni মানে আমার হাই জরা বংখা বড় হাই পন বং ni ok bukha thia bro ta bong contribution no tak sung e sing man tong ge bong bai sing malai khang kai bong ni ok lang ko thong khang kai sing bo ok bukha sang ota le ke oma hai ke no bro ok phai se bong ni asi mor mane na tabuk sini ok school college ni ok curriculum habai blena ke bong no am blena hamai mari bong no para sung boro mari ota ako maklombo borok asal ako tekto manai faifano borok tago sono logiri tong mahai kai bong bising no sing tabu ako boron fa sungi di je nang bija phalei nang ako de paika uskuta de paika nang nog de tangka abo mana bang khaya tana phale 2004 rogo 2006 rogo hai 2011 hai rogo boy ako bija kari mani ako tago tong baksa ni selling eta gitar mane no sini bisingo ako patok somas no sing ako snam maya ko taborom di sini chungwan sonai khang keta sini borok 12 থেকে 13 14 লক্ষ তো বরক নাই ব্লেন sini kenini asik lokho si lokho nung tobungno khoroksa writer bo 1000 ahai bini bijap ni ako kar khaga mane boy kar khata copy kar khata ke abono tobungno 1000 borok pai khanga ke amba একটা ইস্যু কারণে পাইছে আমি ওকে তখন পাই থামলে তার মানে চিনি বিষয় একদম করে 1% পানছে চিনি বড় অগর বিচার করিয়া ইনকে চিনি তাবু যে অরাই তারক বাংমা অক ফেস খাই দङ নং নুখুং সায়া বাক্সানি অক জব করে হেফান বং বিসিঙ্গ যে অক নিজিনি কংনা হামজাক মানি বিনি অকন কগ্র বাইনা হামজাক মান বই একদম সাকন অক স্যাক্রিফাইস খাইয়ে অমহাই সাম খাই তরাইবো দङ বুঝিখা ke omahai rok unkhanga sing blend ok dukhorok monango ta sini ke otanga omahai engrok ni taborom di sini ok sikla rok no rom dita ok sini sikla rok boni kung ok mungsa income lama kare kintu borok asike kogno hamjago borok ok silai tong magazine karlai tong ayo ok je ok nog nukhungo buma buhani rangrima bai no borok ok ke na hayo pocket khorcha bai ok 5-6 bai ok magazine ro karlai tong aro sing no omahai rok ta brother mana nong ni ko khna oi to ang ma tong kha sini writer song ni condition kisa hamtaya na se hamtaya hai bono bon bukha ko abono sing i mong ba ko ram bai sing bong no upload khaina klai no ro khai borong gang pesa question song na musong to brother ta nong suitani wo nor from ni sikya boy bokari kya ge nong ni je publisher rok ni ha distributor rok abo sini haste to tong gat kari hinge no boros khair abro boxon ke sa kenar sini hasteo to tongo haifano sini kobrok ni okor tong publication no tongo phiaba sing paithakong hwa ke sing buinor maromo yong omahai taksin bisingo omahai print machine okri sing ok print khaime ingke sing jefruni ni kaisa bijab ungi thango ingke nung to tabu to o tabu jara to joto niyago no mobile tongo nya kheba ok laptop chigal mikan phan tong bai je haya inga ajaga wa sunamui akon je fru nung ok press horibo nung press to mare na ble inga sini to ok press mana agor tulan dong na inga sing je fru buini ok press to thango nga kai borok je saman dor khang bai chung phaima chung sini musung di khlaime yang thang da inga ajaga nga kai sini omo hairo ok problem phai phia ba sini ok press krin ba gi chung je sai pona chung buina maya pharo sini ok simung ta ang to corporate hukum mission ni ang samung tangka kemangma sing ako boy rok ako ready khedio sing kintu borok bong thani no sing ako lasmaya faro nga tamung afro nga ke afro mane jora borok o ako DTP rok khaibro nga spelling rok borok borok maya nga spelling rok nga sing abono ako pro breeding rok ma khailayo nga omo haike sini ako challenges ngi thangota sini ako publication obo nga ke jefuru sing borok or kebang maya nga borok bo ayango ako roho direct time sana Guwahati ahai rogo
Hingke Delhi Kolkata hai rok hoi borok tu ta aja khai mane kwbangma rang thangbai ade ba aroni tuna ni rok aja rang thangota omo hai rok challenges tongna sin bisingo press kri ni bagui Gabra tesa kokta ta nong boy si marok ka distributor to tam to si age nong ni kokrok boy rok ta nong simi ya je sei tam singa borok mane kunam to tong kaisa stop ta je dogan mano hai mano am thai rok to tong na suru book fair ro sim na phalja book fair agio ngake bija banego simino sini kokbrong no asai tongmano ta phia ba je furu nini college university ingkha afro rogo sini jara sekango pori thangnai rok bung bukhuni kok ta omo je borok mane kaisa koklom ni bagui writer no manai tulayo binnok boro hai nya ke jirani ama thango pula da right sa sang sini ya sa right tong afro to writer sini no ngai nok rong nai tulai খুব কষ্ট ngota phia ba je borok khorsa tabuk sin bisingo tongo omo ngakai sini sarno sar biplop da borma bo bin musuma bai kaisa khumpui bijap karima nok ni bo kaisa kha dukan karika bo khub kosto khai bijap no phalno no ran khlai tongo phia bin bukhan lai no location to ke puila furong ngakai chung chenglai mani chung bo bono khub support khai ga bin samung kahamni bagui ngai bo puila phone kai kari da ST corporation kari da ST corporation no kaisa dukan ren nakha ren na sing 2-3 bosor hai abo aro tongkha tabu aun pore sing tabu lal bahadur phaika aro sing ren na tong ke tabu nung tasing sungon je mane bija brono sing kereng sa jaga bahai ke man ke sing bin dukan tak man thogo bini kaisa nahar mung omon no khaje sin borok banga borok bijab nai to je leng to ya de ba raita ni number ok maya nge binno ko sogu ya rong thango nge jaga sinilaya hai nglai tonglai thanglai phailai nge hai problem phaible nge problem ni yakak na bangino sini sar biplop bini bijab nok mata kari mata nge tak bini phalno gono kubangku bijab man thong sini kokbrong ni tab kai borok ang tinin semon pia nge kai lal bahadur krida achomuni ni ayango Omen college khamani boli khotam bini story mung to tong ta khumpui bijap karimanok okay amo kaisa bini phalnok bongkha angate kaisa bini amo ta publication house kai ani kaisa bijap disiaro publish tungkha amo bini arone hoite no mung share de kisani ne bolong kukhang imang hini kaisa ani koklo bijap bini chuba mung aro khub tongo mane ang bijap ang kolop to siblena nge sigang kai bos hauta nongni bijab rong kan rong bijab kare di ang subanai tongo alam phai tongo kai sungto mane kebang boroi tongo kintu hai rong sungno nai kari khaba janai kintu bokhoroksa hai tongo nge sini bisingu kebang writer sok tongo sungno yak soi tei tongo sini kepal kaham hinmano tabuk sini bangla sahitya panindi mane hindi sahitya panindi mane kebang ma bong ni agini writer no promalia phia sing leta ko mantong sing sini Chandrakant sar hai borong no jaka kemajaka ke samlal de borma hai borong no sing jaka kemajaka phia ba borok krifano tabuk borok thangpano tabuk bo bun anjoran borok tabuk tong ko sing yak tol tong hota ke borok busake tekto binon man phaikena borok ni asim rong no borok phunu maya je borok sar anmo sa kha saya sonau kare kindo sung ke belaino laki hinmano je sung saya rong ke sung borok no sungi mano je furu ang 2000 2017 ngana ang college fuila haipro afuro sikreng Narendra Dev ang puila mai bono bini jorani khorang magazine bising tei ani simung no pula publish khayo abon olong ka aitor marago chini ani koklo publish tungkha ngakai afuru sing noren sare no khub thanglayo chini sikla rokta ngakai afur thanga ngai sing binno rogo pulai koklo ro polayo ngakai bin sijak dok ngakai chin sijak bosang bin thani porlayo ta ngakai bokhana ngai sao nini kok khaino tekesa hai khlai kai ingni ada ni bosno lang khunu gota ma bokhen nong ni mentor hai klai kata bo mentor bin ojoran khorang bai sing kerengei bo mane kebang sikla no bo hai
ako ringi tu kabini ako grobani ako lama wo borok to ako phacha phaya bele kaisa lama mana nango amlogen bini omo kaisa ako jaga hinmanota sing aron bisintino singo tabu truk ako sinani tei site no tabu ako bicara kang kang ne phana ako le tonglai mano omo hai bro angke ketika details sana mo tak simani ta angota clear ya ta যেমন english hoy tongo poem angke ron tabu novel phan tongkha novel angke tabu story tongo angke tabu no esarok saka angka abno sing cover hoitam hin koglov no hunga ke sorry jesing ok kobita poem ne tongmani abono hunga kai ako hino koglov hino kobita ke mane koglov hinga kai sing je ako rhymes ako sora hin tongmani abono kai sing kokbai ako hino koktang hino koktang okay hinga kai je sing ako novels ne tongmani abono uponas no bangla bai hinga sing kokro kai abono ako hino kotomayung gake jefuru sung ako tango short story tango gake abono kai a kotomawo tikisa ako busa thepai ro ta kotomawo sa ni kerang kotoma ke boro fitting abo kerang kotoma do chini agin chimin ako sajak khaimani okay ha daba hinga sung buye mili thaka ga abono thaka ta iko ta ako folk tales ro kada okay amo hero am do chini ako ni kobule ya phang ni kogro bule correct o kerang kotoma ro of mong mung himaro amro kai chini ako ya phang ni kogro ta ase phemaro amo ka sung buino no surung maya o samaya om haita ke tabu chini u chung thak ang hasan SI samani amno kai ako hino kok bukhal am hairok ta ke bele ka bro ang tes kamus ka ta literature bade bo sin bro alka sam khai to mana kok bro language tin khai to ta rom di jara story sam sinai to saka nang jara movie khaine ro movie siyo story baksa natok ro khayo jatra na sin ko itam han saimali hai gabro ka play je drama kai to amno ako thunu khinlayo to ke tabu ako sin literature to khobja yes borok ako da khobja ko nga kasini ako tokes namne ro borok bo ako literature no kaisa awon partner nga borok ako toke ako namne ro no ta okay mo hero ke ako je resamung sini lyrics roke ako borok khobja borok bo ako literature no ako ja khobja go কিন্তু abo joton art khobja go abo ta kogro bayo khobja bayo tai ko ako re bai nang mang nga ke boni abo ako boroni je ako swar bai mang sing ka ba abo letran khobja go ga jadon re samuro habai kana joton কিন্তু amo ha orela romja go amo je ja fu sini bororok ako civilized ngi pheka ngi civilized ngi phaimani kaisa amari no sini akogro bai ni bising tino capture pheka apno gota tabuk sini ako tangbiti hayada sini ako tangbiti mo samutong tangbiti mo samunu khang kha sing saimno je agi sin borok bahai ke butike ako khai tongmani mane ako civilized kha sing je puro tabuk o wal ni history santa khang kai borok ako bahai tongma bahai da pathor bai ako musung hol musung gei sangko to pathor sangko wa bai musung thana kai aboni ngi phaiga ako nga kai ngitir kai awas hotonei ako baita horduk baita horduk bai hor musung gei oma ke civilization phaimani abono non khoroksa borok ako wansui abno snamani rok nata oma hine awansu kebrang tak kisa modern jugo sung tak tong ba modern is angke modern is bai kisa link kai sana musung khata ang ni jibodo ang saksa masuk porima asa hamza ke do asa reading ang masuk sa ang no discuss khaina musung mai angke special ang audio भी खाना होता है वो पॉडकास्ट टाइप रो ये के तब ऑडियो जे करी दे ऑनलाइन वो सुन खाने मनु ग तब रोम ये के ऑडियो विजुअल कानी तो नहीं रो माने जातां पन नहीं है जात के नरो गुराम दे हेर कोन प्लान दातों सिनी कॉग्नोते वो कुसुगुट लांगानी ये एट्रा खाने ते ले सिकला रो न नरो सही तो हागा तो ठीक है पन ते परू न जरा परे रंग न बाके सगै नहीं आम बाइनर वाट वान्सो नरो पॉडकास्ट हाइ रो ये के तब ऑडियो फॉर्मेट होता बुक नोता audio format to sung asuk to kriko baksa ba u chini sung jefru koglok pandro khayo afro ako youtube ro ako tisai tong abonon bui khnalai mano abono bui enjoy khlai mano kai omo hai audio book rock opona kharnani omo kai to chini bu khaw so phiaba omo kaisa idea ka hama khanin thani so omo no ti to ako ma wan sulai nai omo hai tabuni jara to asin borok ako bichap kisa ako sung simia o hayong ni joto borong no tau bicap je ako ta mana hard biting rock aborok ni bicap rock sung mana kabang kuno ok porian bango sung tabu ebook makha ebook ni ako through sung ako download khlai easily for imano je saboy phano o wal ni o mahai ro kasi ni
bisingo e magazine ok asaika ase je khana fru young cobrok writer association ni ok laika afro jeng ok wansuk laika je chin borok jeng young cobrok writer asai mani kaisa ok naising mung tong chini kwbangma young writer eba sikla rok ta sinai rok borok lo sikang kai no kubun jaga o phacha man thaya mle na haya da correct borok mane phacha jaga ra jaya thai ra jaya ta an bagui noi young cobrok writer ni naising mung kha nung jepan sidi sigang sinoro habui sinoro munu yak yak kubung goi nung kumun aro thangdita hai ge sini young cobrok writer kaisa ta mane okoron ketalong ni kaisa srengjak thai hini mano ta okay ge sing afro no sini yang tei sing okoro kar laika website do kar laika ni cobrok hayong rok ni sing kar okay laika tabu do tongkho tabu abono asu continue khlai malia ge tabu te kisa tabu juda juda angbai khata mung rok khai ge tabu khoroksa borok sini donras nuati hani khoroksa serai tongo bobo siu blaino expert borok ke bonti tong ke bini kaisa website tong cobrok cobrok by .in de ni bin kaisa tong website tong ka ajaga bo bini sin siklar ne kabang ma poetry rok short story rok hai rok ar publish khai tong ta iman thong ha kai tongo te kaisa cobrok te hukum mission ni kaha tong ajaga bo jeng chini aro meeting ni bising salaiman bising tei abo 2-3 bosor kha amo kalmani hani kholongma cobrok by ni kaisa website man thogan naro website tong na hingke ajaga kabangma borokni koklok poriman ta hai belek na hingke kai jengbo sini agini no jeng tui tongphano jeng tongono modern romi maya hingka ke jeng ajagan tongnai an bagay jeng trik modern obo jeng yapre ri tongta mane technology no use khai jeng sini language no bahai ke man forum man hai phiaba sini bokha ka dukhong ka sini daily newspaper mane gurui an bagay hingke jeng amon obo sini borok wansungna nango tabuk hai daily newspaper ahai to samu sigini kosorma samu no kito hai musung borok tongo phiaba bono financially uklogo phanenai borok gurui an bagay sini bisingo bo kwbangma rang ganang borok tongmlena borok hai borok musung ganang borok tong hangka hai rok mane mili laifano hai rok khangka khlaima khangka belai no chao ni ang wansukota nga tabang brother hanya sing pinai ta tabuk sing public rok nya ka sini public ni jara administration tongnai rok borok bahai ke tabuk norong ni field jara tongnai rok writers rong no literature ti jara tongnai rok no sing bahai ke help khaiman bahai ke dum saiman jodi nang idea tong hangka plus nang tam tamo help bahai sing khaiman aba nang sana musung tong nang saiman brother ke blaino osumuto blaino important te to tabuk sini sinai rok kwbang kungno bijap kareoi nogo muthui maton bayo hayada hai rok jeng nugota ngke jora jora sini rok hafang rok ngke ba sini library je birchandra state library tongmani borok to bisi brum brum no bijap payo kisa kisa khangka kisa paima ba engya ngke tikisa mane kwbang bijap paikanga ke sinai rok ni je bijap karimani tikisa ngoda kaham ngoda ngke sini ni bisingti hapang ni bisingti kwbangma department ni bisingti paijia phano tabu jeng je khnama ang je thaimano ta sarbo shikha ni tei service ko vision je abon tei kisimisa paijago higher secondary ajaga bo eba ke aboni thruti bo boy rok paijago ke abo to bisi brum brum cholia je furu bongni nango bongni fan phayo afro se borok phayo ngke amon bo kaisa sini borok eba ke sini writer rok no chuba mungui thangota hai rok borok bijap paikanga ke borok le waisa bijap paikanga kaisa 300 ta 400 ta hai copy ni boy borok nau ngke tabuk ngke sini administration rok no chuba yale hinmaya kisa misa chubai tong okay mateo khainang ta ngke sini borok rok bo kaisa sini borok ni kaisa hamya tongo tomung hamya tongo je bebak no sing sarkar than thano mane bebak no sing sarkar khlaimare nai ano tui kari bo sarkar tui mari phainai hain mang tamle sini borok kaisa mane sarkar asai taman bagui sing mane ekdige salary ngui tongo
ekdigi sing samungo reng yangi tongo haini Yang kubi sakan. mane angwan sugota an bagay no chini je public tongnai rok chini bisingo sing chini sahitya no sing bini bini je bistar khaina hingake bono pirna hingake chini bisingo sing pathok samas tongna nang klai tabuk chini bisingo seinai rok rom di ang mane ang pasna rom khata kongi ko ang pasna rom kha mane Ini brother busrok tong ta sin bising writers. chini bisingo writer Nong records ta. 200 জন ro no Kauna. mahero laya na hima tongo Okay. bising basang kabang sine tong kintu tungmaya ngake sini public rong ni bisingo sing tunna ngake sini kaisa do sini writer rong ni kaisa je sini je public rok je content nango content wise de sing riwi man yang tongkha sini writer rok ama hani awan sungota je borok sana tabuk sini bisingo Ma je demand no kapuno rom mang tong hai. di mana romanya tong ta ka sini to sini feel to juda among ka sini ta kogra bai no mang sing si ka sini borok beba borok kogra bai na hamza ya blena mane kabang ma juda types tong ble letters ani fano amani ro no sing sina lang ngake sini bisingo sini writer rok sini mungmaya ni bo omono kaisa karon chini bisingo onubat khaine kere je Kaisa bro ke tancho abo kum nangzo hasi sin mung kaisa roja gyang tong. Mana sini rong no sungsi sini santa ka public ro. Angkan mutawa kaisa bini down follow nai ma tong. Mana no as a brand ke represent kaisa ke. Mana sini rong borom so roja gya. na di do sini sini rok lo bini bo bini bo te kaisa project rombui te kaisa imango bo kelugi ma tonguyo nge bo aro bo bin boy no bolai bon sananga amota ma heble Abo to bin san bin abo ko ni ya. khorsa no sini murne nge bro public si Yaman so public. tabu khorsa boro bijab bo khakani kha nge bin abijab no bo mulayan klayei porjor na klayei kaisa newspaper phone rinani kaisa magazine phone rinani am hasin borok si kore tabuk sini writer ni bising tam sanda kaisa jeng nugui phemata sini writer ni bisingo borok no boy pailayo borok no lai tonglayo ta haisi kintu awot ni borok paya okay college ni je syllabus base kisa paijo gasu se syllabus base base bisin borok thangya blena Okay. okay an bagino sini pasok samas rok kisa wansuna nango efte borok porina nango je sini borok je sini writer rok tam wansuk tong borok sini desh ni bagai samas ni bagai sini hukumu ni bagai borok tam wansuk tong boni simungo borok tam sanang abo sini public rok tomung no abono wansuk boni bijab no paper khanga ke tawrom di sini sine rok mane kabang ko bijab kar khanga ke 500 copy rok si borok bijab karo ngai nini kaisa do fawo nini kaisa nini bising ta sin borok ni bising tomung no 1000 ahai borok nai to por nai to khanga aboi ba ekbar publish kese thang pai thang Correct. hairo hindu sinamo haya sin bisingo ekdom pathok kori te sin no hanga ke sing important dia hai matong sing sin no Na sin senior rong no sung heria important dia sin borok mal borom dia. sini mane kabang mas hikereng rok tongo borok bijab toni matong nge abono alosona khane abono kahamo sanai kri hamebo sanai kri ngi tongta mane sing silege silen tongo kintu abono kham sanai hame sanai Mana to bro ramte jema tongsa ang kisa gap botong hema tong dan senior rok bai por ne rong bising kisa gap botong la hema tong. gap tongo Gap no bo kisa pesa gap bahai hinga ke ang sang samane obono je chini bisingo kabang ma type ni writer ma ang khornai correct. abo kaisa ngising literature sinenok to bong ni samung abono bong bisingo asan koklo asai nai hinga ke bong bisingo kaisa যেকোনো একটা নতুন ঘটনা kaisa golpo asai nai nge novel simano nge kaisa literary essay simano asuksi কিন্তু te kabang part tong lena abro sine phaya nangota tabuk sini boro sini society otam choli tong tabuk sing ekta daily newspaper nokha daily newspaper kabang ma tong content tong kada abo size to ni tong nge sini tabuk sini size to ni sing sini sak ni sing thana ke sing hai rok le sing awle simalia Correct. abo nya
মানে খরকে ডক্টর না নাংনাই correct correct অমো হাইরক ta hangke to মানে যত ফিল্ম বরং ন কলম তিসা নাংসিন নাইসি এই অমো se hai buini oko buini kogni akog robe sinerok to bro akog robe sinerok simia blena ako sociology ni ti ako wansung tongo boni ako financial ni ti ako wansung tongo bro ako sinai sin tongo boni ako society no bahike ako na tisanai amhai khlai tongo to মান তারমানে বড় আমতে মানে সায়েন্স ব্যাকগ্রাউন্ড নি সিনি কম হাসি না sini Sini bising ako ako sini bising ako keribli science fiction no kerible na ama hairok keri sing just ako letter simsi ko sini bising ko হাসি না o jaga no sing ako sini lukuro game tongo ta borok ako naimani borok মাই আঙি borok দংটা ako borok sarmani borok bo ok mayang tongo makai sengri na naimani borok bai ako ya gothok ya haing tongo ta ngai tabu sini bising ko tabu ako cerai rok bo sini ako teruk sini ako bijab ni ako itong patara thang tongo ta sini bijab no ako থাই khosaya দং না থাই দং Oke, abo jeng ekta sini na kaya hinma ngi tabu sini bisingo okoro comics হাই দ book rok okna nang kaya nango ngai tabuk song di sini ok folk tales rong no tabun chere to boro nini abijap nai por tonan jara tonar ba তাক সরে তো ছোট বিম হারক নাই মানে অ্যানিমেশন ইয়া বা হারক ngai sini bo sini kebang ma ok tong kereng ko toma tong খাই abo মানে no jeng enemy rok snama no কারেক্ট কারেক্ট sorry animation no snama no ngai abo cartoon ni trote borok পুরুক মানো মানে kaisa game awas nami pan a game ni a karakter boron kon direct kata man om hai rok ka kaisi ni akorok je ok folk tales tomorok sin je oral literature rok amrok tebo ok sekang ni angwan sukota কারেক্ট ke tabuk jeng buini ok literature ro ok nai ne khang omono mong bisingo kebangku ok tong pathok tong a pathok no a sinir no pandit tong tagrom di sini sini ok bisingo hakai ok bebas sot sini ok pathok kerei ok pore nai kerita ga apore nai kerei ga number 2 ga ke sini je ok publication tongoni a publication rok borok ni ok rang thong ok keri ragia a rang thong ragia ni bagai borok bo ok writer ni aro ok thangai mania je ok sung ok nini kaisa ok bijap kari rewana ai ni borok ok bokha gai saimia এনে বড় গেস না কক টান খা কাছে কাছে বিজাব কারণ বছর অঙ্গ তং না রাং রক থাং না tabu মানে abo কাছে ok অনে নেব্রেস্তা মানে ako 500 কপি খাই কে বছর রক থাং না abo ako baita coffee baita nung tomuno ako paso ngakai ko 20 থেকে 25 ni bisingo no ako থাং man না kari mano ওকে tamuno book ekdom good quality ni ako na hangay ta karna hangay Okay. asik do penung thang Thang ma na, tong ta nga asik pan che sini borok just ako jobless borok to omo lama maya ble কবই কবই kaya an bagen sini ako pathok rok ako boy pa nang ta sin taburam di o waisa puro ako hemonto biswa sharma ni kaisa speech nung na mobile abo tui angsang na yota tabu dini ako goria no nin goria no bui ako musaya kaya da nung musaya hangka amate musajak liya nung rsai hangka te awar sabjak liya bui o ako Christmas Durga Puja ako Kali Puja nung kaya pa no kubun borok kaina kain dong খাই দং না hangka nini lo nung sima kainai amo to ako yable o hayung nang borok amno gosina yable to ni no nung mati sanai sini kokre bai no tisana bagai sini kong tisana bagai sini borong no ako sangai phanang na nya kle bui phaya কমর থানা bui tabu rom di tabu onni ni akomor than ko khoni ke khnawai ang kaisa muitong ka thanayo ang kaisa newspaper on man mani ko UNESCO rok kaisa ako notification ako mata kari mata tabu sini ako jara ako basa ako boygening rong ni mote ako 7,000 ahai sini ako tong kok tong operative thang sajagi tong man ta 60,000 হাই hingga kai brong ni ako wasma mote hingga a 7,000 ni 3,000 ahai kok kemai thangai operative ni মানে বছর বছর নি পর বছর abo busuk bosan pore to ni brok ako saya তো kintu কেমন লামা ওটা ako kemana lama tong a 3,000 ako sapsi সিন কবর তং না abo sini kok panung tang blena ke sini borok tomung no sini borok ako sisawi phayang ke ako bo mana hai na koi thane ta sini kuno ako thik si keri ko nini ako seita se ako thik keri ko nini orthography keri ko aja ga সিন জলমাং সি হাসিনা jeng ani ke bang thang to kang kai jeng mo salsa buini hai pan ngi thang man থাং নাই থাং মানে o kiri mung bukhaw to nino jeng ok sekang nang nai je borong ni bukhaw ok kiri mung tongo bo ok sekang ai manuchi nung tomung no jeng ok bolong rok thaya de ba jeng bolong thakang ka kun ekta chibuk de malai no jeng bukhaw ekta ok kiri mung hawi thang ke a kiri mung no ok sisari to ni
ta an bagai no chungbo chini je okone bagai kok no chung ma thangna ching korong thangna ke chung je okone naun khlaijana nangmani chini man kwang ma ok tong khlaijak nai thai tong ta chini ok tipra hapang rongo chini okono kokbrong asuk okono naiyang tong ching khai chini no chung ok sani mangse ma tong haino borok le waisa pano ya ko nung tabuk chung je 1979 no chung okoni kok mamani state language oyster language ni chinggo saka am borok haini ya variable kebang ma original political party rok busu ogot khorang saka awan por se mano chung tabuk sini ok college so sini ok kokbro rok chengjaka am borok haini ya variable am demand by demand mangsi nung ahen aso to khangkai nung ahen aso to nane an moino sin borok chung sini ok language se main part important sini mong mane ok sini sago kaisa ok tong phala kri deba a phala pai khaman sing thika nge sini kaisa do phani kaisa ok pholang kha sini kok correct ok komai tha kaman no ni kama kha haino an bagai no sini of phala no thana bagai nung ang bebak se ok pha nang ni ang khakleta nge san kok samani mane ek maso kaisa kok ok tong kamai tong nge tabang khakai mana ta kok kamaun samani ang classic exam non sound ang phana mani replacement maya ko mane kok roi tam hanai ang ni ji mana ang sak naitung na kelo mane no tam hanai sin kok ro bai mane ni to tong mane kok ro ni alternative amoni mane kwang ma meaning go mana ang recently Google Translator sin kok ro phai di bai orang nai ni mane ni garo sejak tongo sana musung mani ang sana musung mani abai ke sejak ta eba jeng kok sale pro mane mang phai ang mane no musung hai chan kok ni ta ang no namusung usung jet pamaro amo no namusung kinto sini bisingo sung omo tong na sini bisingo sung kinto takbo ajaga usung omo no ok nai tugi mane khani ma tong ta mane himani mane to bini ok sung o ok mata 18 himata amo hai rok thang kinto abo exact ar sogu yata an bagai no sung oro derai tong ta amo hai ni ang wan sogu an bagai no sung sini kok borok no sung ti sana bagai tabuk sini borok sini orok kebama genang tong lena suk dorop tong bai no kotor tanglai tong here no kotor to amo to o tong na bagi nok ma tang nai kintu kebama borok jaga oro pai tong mane eje rang borok tomung no sini oko ni kok borok ni publish hara ong hang ke borok sin borok oko no sin rai tan subai mangla kham dai tabuk plus bin abo social service ong kham angkai ang tabuk mane o 2 lakh ni rang bai mane oko boy kana ke 2 lakh ni bo bijap karna hakai aro 3 থেকে oko 5 থেকে 10 জন রাই তার আইন বিনার oko boy রে ওই মানো কারি মানো গাকে আমো তুই বাই সিন বড় oko সব মা খান bo oko borong no oko eje oko social service ngi ing tong mana bro dan bodeng awareness bo kisa krinya sin bisong aba jama tong o sina ning ponen te kisa awareness bo kisa ta se phankan moto boxing nang jota society o man o jaga hanga sini organization no ni kaisa oko dai tong ni angwan subota mana ang bro na the kokta no ka sorry mana simbor ta ang je no khasiman boro bisi khasi mana bisi main focus ta kaisa ta political issue to just pang de kete se entertainment timang terus mo samung tai ro kisa se boro mayang tong ba kya dan nong ni bo boro maya ni jagan khop jakta boro mayan jagan khop jak pia basin boro o silai tong amo se ang important o sinar ni sob soy bukha ganang angke tagrom di sini entertainment no mana hamjak mani sin boro agin simin omo haibe ok tong thasa thok tong do agin simin sini oko ramani sini je oko tong hoda tong mani a hoda chom hagi snamjak pia basin amo brother mo hamen se bong bo contribution kam bro sin kok no phataro tlangi tong abo to no doubt mana boro sin kok no pisan dong go heba ang sama literature asa khel khaije gyan sa yes amo no abo mane sin boro mane tam sanai sin no chung mane as important ya hini maso kota কিন্তু tabuk ok bangla ok sahitya bangla sahitya rok mane khoroksa writer bijap kare rekhai bo ok 500 ko phan kare kha bong bising as a boje ok bijap kare o afsun slice ok por nai tong ka bin bijap a pai thne ble omo haita ke sin bising no omo hai ok tang na ta ke sin je tabuk ang koina ang sanam song se sini ok tite di sero kri deba boro bo ok bijap rok pa na ke sini bising go tamo ako tite di sing thong tamo sini ako tipra ako hapang thong borok sini ako writer na bagay kisista ako wansuno nanguta mana bahkir ko borok khel khaiman brother emne borok nai di sini ako literary festival ok khaimano seminar ok khaimano book fair bo khaiman na ako poet meet khaimano book fair ok khaimano even competition dong a book fair on to nini
omo hai point midro alosna rok phaine bilena ajaga khakai sini writer rok kisa misa fan manota ngete kaisa borok aro kok sakang ka social media rok kao ajaga no borok sini bilena ngake an bagui no omo hai rok tang butang yago nana nang pia ba sini tabuk sing dunia nuk tong hanga sing tambo sini mo samoro ne kebang ma jaga sanskrit program bilena aro singa rok thanglayo bro jora sirilai mi thang asa jaga yang thanglayo borok nango no doubt borok nango borok nango pia ba borok no jesuk ang borok no mane ang borok hamin samayo borok no jesuk sebrio aboni mane first mane 20% fan sono rita half percent angsa salia 20% fan no sini writer no hanga sin writer ko tikisa ang kusuka kamu omai hakla eta mane kebang ma writer sin borok sinetong borok ni manuscript no ahain no muthi to maro chung saiman hasina rang thang krin bagi bro kok to sung খুব khab thijane korong salake aban khaba sana bagai nang sini nai tong nai rong no nang kok kasar de je brother bai ke sung sini kok borok kok no te sung pisari man sung narugi man mathangi narug man plus sini sikrung rong no sung bai ke borom rui man joto milui no bra nang kok kasar de khaba sana bagai chini puila wono tabuk buini ayong na ka ke buini koko medium of structure rong bai kha mane bai kok borok madom bai sing porna nang sini borok sini lai mase english bai sini lai grao nya ke ba bangla bai khada sing sin borok por mase sisong mami sang por ya se mundu tra mun por ya kari se sing tingkol liter star por layo tam kamu bangla sara bai sini lai grao ke sini bising je bukhawo je jate tabadi but ajaga no cinceren simi cin jate tabadi but kumai phayo correct bro an bagai no tabuk sini je man marse rong simi no dan nanguna ke tabuk sini ang tikisa mata aman sila sang ang sakraman te tabuk sini mane kebang ma sini missionary school shop tabuk tongu kayana ke sini sing boro personal je tom kari tong mani khub kaham agi wa hanga kai tam sudri school ngai tam ngai tabuk kai kok english phaika reng thong ni phaika mane kebang ma sini kok borok bai sini mane reng nong ni mung phaika ke ke reng nok phai mane aban bagai sini kok borok mane te kedap agok thama haima tongka even dukan pat ko dukan store bo sin kok bai nugo mane omono kaisa ta sisa mungni lamata abono karibo tabuk sini jara missionary school tongnai rok je nijni pai thani reng nok klok nai rong ang amon koina musungo je borong no nung tingkol bori di ang ta pori di hiya tabuk to sini multi society society multi language nan bangta abon logi won sing tomu no borong no borok tingkol bori puro jogona pati saraswati hinipan sing pori tong puro hayada ajara was sing sini no koktang no dimlena sisong masing song ni mundu doro mun phana ni maka hayada sing mane hairo sin cherai no sing ya phana nango emne poto pori borok do school hebeno as rhymes ke pori ya sama ke pori anu ya hingga ke borong no cherai simino sing cin borong no bisingo sing cin je matribhasha ni je maya isne hotong mani abono sing borong rina nang correct ke abon bagai no sini mane kebang ma je society tongnai rok te hapang bo omono sunana na yota tabuk rom di sini ongnabadi school to hai book distribution khaija gya mane hai bija distribution khaija hangkai sin boron project hangkai amote ja kawan hai ma tongka ke ajak ro bija ro khaija hangkai sin boron writer rok tebo sini ta mane sini kok borok tebo sakangan hai ma tongta ngke tangnai di sini writer rok to suine tong borok bui wathung subai thung borok silain tong ngke ang omon koina sini siklang no bui hai jeng famous ungmaya phano jeng sini wan sungmano se jeng famous khainai hai sini wan sungmono jeng sini bijabo si tongnai jeng sini borok usu pori tong ya amoto na hari lab kare nini sinani banta nini simuni bisingti nini borok khroksone langma selaijak mung tubui mano hayada an bagino sei tongdi bijab karna henibo jeng silaya heda jefru sini bangi thango abro jeng bijab ni imang rono ngai neng sei tongni sin thangdi ngeke sini je lukurok tongmano bo ang omon kaina musung kaisa bongsi thagor ni khoroksa binbung soimung omreno de bormata bini kaisa tongo
aga kaisa kok bukhal sijak tong kok bukhal gab khatam klai mane abga SI ta yes okay okay ISI bo bini a title bung hakai okon boy kogrong baga sini khaite hini bar khaisa oko line ti sama tongo je buini oko rignai bai buini risa bai buini bai buini bai borok ngui manian sau mane nung buini oko risa bai rigna bai nung jeng tak jesikwa no o oko telugu roni oko tamil roni a longi kani tongni hede ngesin buri rok ngesin buri rok jesikwa no oko kan tongni oko sari kan tongni jeng oko bangali hinglak blena so abon bagai no jeng chini bai no jeng oko sinjana nango jeng sini no important mare nai ngesini kok no bo chini oko public rok tabuk tabun bisingo ekta ako wan ama phai tong sini bisingo pusika abongkha sini nogo tabuk sini agule hai tong jaga rok sini ako sire rok kok brong ni tikisa hasal thaka abo sini simia jara ako bangala samaj ni borok okong no sauje sini ako sire rok nije ako tomon bai thani kok tomoni a jaga ni মানে attract ni kisa ako toka feri toka borok tamsa nogo bo bro u ako TV cartoon nai bro hindi salayo eba ko English salayo ke ajaga ngha kai bongni bising u je ako bai thani kok no ni ako hamja bung mayang ngai thango ta kai baksa ako tong guardian mo tong borok bai office ni haike bo মানে English kok nai মানে hindi kok sanai mahero English bangla eba ke ba je kono ekta basana marmani kaham কিন্তু nini non nang pogoi thangai boini non nang yasang male awale hamia nini non nang ok sakang tone wi nang boini no bro ok prima tongai ta nini no sen nang puila men nang abono se nang important mara na hini akha khayota om hairo ngai sini ok public no angomon koinai sini sini khoroksa writer no ok thangtung hini ya mane ok mane a khoroksa borok ok sinai rok bo ok public city o phaitung amo hini ya sini kok borok ok public city o phaitung eba ke ok sini kok borok ok sakangtung hini se nang bong bija borok no ok ma kare naita ngai ok sini bisingo ok publication bangna nango ngai a publication samuro as hinai rong ni ya a publication samuro ngai borok ngai bija karna simisi nini ok writer no naitung goi sini ok tamun jarao sini ok writer rok sing sini bongni a manuscript ti ako publish aro ako yo man thangai man norong jotong khaima to khate writer man kha publish an bagai no sini je ako sini ole je ok tomon part tomone a part ni borok sini bisingo ong na nango tabu ako press po tomon nango sini bisingo press creation krija ako sini press kre ke u ako rok khamulung ro kichami cha ako tongoi so kintu borok bo je ako khameta press ni kosa ke u ako rok ta abuya a media press ya je pro unin boy rok kare nai rok ta okay ako rok kuri ta coloring rok kuri om hai rok okay ke ako nabi damini ako rok kuri machine kuri an bagui no sini bor rok no jeng thangna bagui abo joto ako nanglai jak mane khoroksa writer ako thangna nga ka bini ako nang press rok nang hai da ke a press kare khanga ke a press ako sapugui bo bin jibono bandi thana bagui khoroksa ako writer nango bini ako writer nango mane kebangma ako type ni writer nango ke amo nanglai jak si gan bagui no jeng sini jeng ako no bai tabuk sini ako sarkar no jeng asai toman slai jeng bai thang ako basai ma khanga ke amo belan kahamne angwan subota belai khana to brother kang last thangte ta sonam sombra ni role model rok sabo mane literature de haparo sin bosong ni bisingo nang samnorong na hapil class ni sab mentor tongmani ani puila mentor ke ang ako je borok ano tubui binaro tubui ba ano o literature samongo ok yak baroka abongka ako Norendro ako Debborma bokroksa ako jorani khorang ni kaisa ako magazine tongo abono bo ako wi kom thingei tapu jora bini ako 12-13 bosor ahai ungkha ayo ungkha bini ke abono karibo boto chono ako na naikol kha sini ako Nanda sar ke Chandrakanta Mura Singh sar song ahai borok ni ang borok bai agoli phai ako malai borok anak kebang chubo kha tago sini oji sar song rok borok jono ako naikoli tongo sini ako sikar ni bising ang sini ako tabu ako sar biplop ke ako Diprokishu Debborma ke ako Lincoln Mura Singh ahai borok mahai ako sikla borok jono ako sini yudong no borok mane ako bakha basari tongo ta mahai
Gabar thangte ang bokong sanai ang no best wishes yafarnai ang abo sanai sini kok borok literature jara khaitona bong ayok loktheng sini amani kok tebo pirjak theng Yes, yes. tebo wartheng tebo kwarang theng geseng ang poito khlayo seng ese tipra sabota seng bo celebrate khanya nango mane literature rongno yaka jara seitongnai rongno bota kang o kok banyo tini podcast ngoro motha laisi brother Do ke belai na hambai. hambai brother Hambai. hambai nongno paifle hambai norok paithak jora o episodes naimani bagui aw ang poito khlayo norok o ani episodes naimani yakulo norok romui mangkhana sin amani kokno hamjagui jara seitongnai rok sin seikrung rok bongni jengjalok bongni present conditions rok bahai gabono khanawi ani bo khaiyogo nongni bo khaiyok khana ka phaidi ang okong kasanai nongno phaidi sing yak baksa khak baksa ke sini helping hand sing bongno bo yafarana Okay, I'm so kok sawin ang nong hainai safinai. Let's listen, learn, and grow together. Ang hainai hainai hati baro nong ni bagai katalebasus tui faitango. Hambai.